Оройуон биирдиилээн оскуолаларыгар оҕо хамсааһын үлэтэ анал былаан быһыытынан ыытыллар. Биһиги оскуолабытыгар үлэлиир детское движение баар. Ол детское движение аата Айтал диэн. Онно булан баран ахсыстартан 11 дылы класстар мунньустан бэйэлэрэ араас куруһуоктары, холобура, кэнсиэрдэри тэрээччибит. Бу тэрилтэлэр үлэлэрин киинниир, маны таһынан сүбэ-ама биэрэр инниттэн Оҕо айар дьиэтэ иккис сылын Лидер оскуолата форум тэрийэн ыытар. Мин санаабар маннык форумнар биирин бу школа лидеров диэн дьону лидер буоларга үөрэтиэхтэрэ. Там мин санаабар. Уонна коммуникабельный. Атын да эттэххэ кэпсэтэр иҥин. Активист оҕолор икки күн устата араас бырайыактары оҥорон көмүскээтилэр, секцияларынан трениҥҥэ дьарыктаннылар, маны таһынан оройуон киинин тэрилтэлэрин үлэтин билистилэр. Бу форуму биһиги оҕолор дэлби сөбүлээтибит, сэргээтибит. Бу икки күн иһигэр биһиги билбэтэхпитин биллибит, бэйэбитигэр туһалааҕы ыллыбыт, элбэх оҕону кытта билистибит. Бу форум сүрдээх интэриэһинэйдик ааста. Мин сүрдээх элбэх оҕону кытта билистим, элбэх саҥаны биллим, өссө даҕаны эһиил кэлэн кыттыахпын баҕарабын. Тэрийээччилэр оҕолор оскуолаларыгар тиийэн тустаах үлэни ыытыахтара диэн эрэнэ хааллылар. Кристина Кривошапкина, Саха телевидениетэ, Муома.